Mesdames, Messieurs, la société, mi pass azot konpliman é mi souèt azot la bienvenu pou se nouvo numéro de Anvavang. Anvavang, sé in bataz karé dan le mond de la kiltir rényonèz, a la rankont de bann zartis, bann zouèr de rol, bann mizisien. É aswar, ousa nou trouv anou la, nou pé antann, si nou tann bien lorèy, in gramoun shanté. Dé tit osi koni ke Séga Mozart, Sinonsa ma na pa ni. Nou parl bien sir de Luc Donat, le célèbre ségatié réunionnais qui donne son nom à cette salle, le théâtre Luc Donat. Sak i fo konèt su téat Luc Donat la, sé ke dan lé zané 80, li lété konsidéré kom la pèrl de l'océan Indien an tèrm d'ékipman sénik. É lé pa étonan, si nou trouv sèt sèn, dé non osi sélèb ke Goldman, Cobert, Galabru ou ankor Vollard é Thierry Jardinot, ke lé prèsk né dan sèt sal du Tampon. É ou sra pa étoné non pli d'aprann k'a la direksion de se lieu, avèk in tèl tralé de vedèt, é bin, néna in shantèr de métal, an la pèrsone d'Éric Juret, di Blanc Blanc. Si zot la konpri ke le direktèr de téat la, lété in amatèr de la mizik métalik, aswar, li lès sa plas a la gitar lélé de Éric Laurette, pli sélèbreman batizé le Papang Dansan. É aswar, kosa Éric Laurette é sé dalon de Tapok i prézant anou, zot i rakont anou listoir de Harry Laurette, pli sélèbreman batizé le Cardinal Chinois. Mé mi sa pa koz pli lontan, mi lès azot rant dan bal èk nout bann dalon, é kom di Harry, larg. Dan L'Îlette aswar, nana bal mariaz, tout kréol i sort labitasion. Kanmèm i fé noir, zot tout i dégaz pou gingn in bone plas dan salon. Na kouzin, kouzine, tout le voizinaz, Barnabé la ni rod son dalon. Dan L'Îlette aswar, nana bal mariaz, fo pa rat in si bon lokazion. Koméla, si vi pa dansé, la bezoin mèt soulié vèrni. Le moulié plish son doi d'pié, mé Barnabé lé kontan, li ri. Dan shemin, li la prékalkilé, li sava fé roulé dan son bra in zoli ti fi. Po tout dans ali mèm pli gabié ki skotis, mazirka, ke la vals ou kadri. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, a koman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, a koman sa té kalou. Astèr le banjo lé ki rant dan ta, le ti fèr i donn in bon kadans. Atansion kan zot i anvoy in polka, agard bien gramoun koman li dans. Bann ti fi lé asiz koté zot momon, mé malgré zot lé pa tro faroush. Kan na pou kozé avèk zot galan, i mèt in min dovan la boush. Pou fé plézir zot kavalièr, jenn jan la mèt kostim bazin. Zot la fann lésans vétivèr si le ti moushoir k'néna dan zot min. Dan in instan va mèt séga piké, kavalié, kavalièr, va shasé, va shéné ma fi. I fo oir kom le moun i rigol, la pousièr lé ki vol si la lanp a pétrol. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, a koman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, a koman sa té kalou. Vèr 4 èr d'matin, le bal sra fini. Tienbo le rin, ton zoli marmay. Bann zouar i anvoy in dèrnièr séri, dan poulay néna pi volay. Déor i fé fré, armèt ton palto, atansion ti gingn in kou d'srin. Barnabé la boir in ti mièt an tro é li roul ankor si le shemin. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, a koman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, a koman sa té kalou. Madam, mésyé, papa, momon, tonton, tati, jenn jan, jenn fi, bienvni. Ki soi madam Boyer, ki soi mésyé Tiong Fat, sekrétèr le préfé, oubien plantèr d'patat, ti mamzèl an soulié, gro mésyé an savat, ti figir makiyé, voilà, gro mizo ékarlat, bienvni. Sa ki sort Tan Salé kom sa ki sort Mafat, sa ki abit akoté kom sa ki la gingn apat, si in 103 tuné ou dan in gro 4x4, bon kèr zénéré, rapion kom an pirat, bienvni. Vous avez bien fait de venir aswar, parske aswar, je suis là. Amoin, Éric Laurette. Laurette, exactement, voilà. Fils du grand chanteur de bal, Laurette Harry Édouard, plus célèbrement intitulé le Cardinal Chinois. Cardinal, pour raison de sa magnifique voix de zwazo kardinal, et chinois, et de Lépinay Marie-Judith Alphonsia Ginette Lison Corinne, plus sobrement intitulée Didite, pour raisons évidentes. Éric Laurette. Laurette, ben, parce que c'est le nom de mon papa, Laurette, le 13e nom le plus porté à La Réunion. 350 Laurette rienk dan Tampon. Depuis trois générations de musiciens, s'il vous plaît. Hein ? Depuis Pépé Marc ke té zoué lakordéon la boush, papa, ben, shantèr de bal, é moin mèm, guitar héro. Mésyé, médam, mon zistoir, sé listoir d'in rankont ke la fayi manké. In zistoir d'in lamour ke la fayi noyé. Médam, mésyé, si dé sèrtin i èt dan lé roz, dan lé kèr de shoushou, dan lé karo de zéraniom, moi, je suis né d'un ti mouchoir ki santé lay. Mé kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan kanèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan kanèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan malèr. Moin la pa fièr ansanm pèrsone, toultan ke mi koz, mi koz kréol, toultan ke demoun i trouv sa drol, lakoz mi koz kréol, i tonn. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan kanèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan kanèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm zèn zan malèr. 8 juin 1978. Poké Adas. Buvette, salon de thé, épicerie, restaurant, cinéma, salon de bal. La tèr batu pou la pis, troi fèy tol pou la buvèt, dé palèt pou le podium, in sèl projèktèr. Otan dir ki oua pèn mèrd. É selon le patron du bal, sé pa pli mal. Vi koné la pénonb alor, sa favoriz la promiskuitid. É i fo dir konm ki lé, i lès la shans o moin shansé fizikman. Dé dé koté de la sal, in ranzé de ban. Tégor, tégorine. Isi an-o, tout lé milimétré, korégrafié. Lé fiy, ti shové trésé, kouété, ti rob a flèr, soulié vèrni é momon a koté, ki vèy le grin de la tradision. Kan in jenn tégor i prétan lèv sa, kosa i lé in tégor, madam ? In tégor, sé in zoli jenn jan parèy moin mèm, la. Voilà. Kan in tégor i prétan lèv sa fiy pou dansé, sé momon ki pran la désizion dan son do. Si èl i grat la rob vèr le o, sé akordé. Si èl i tir la rob vèr le ba, le jenn om i pas son tour. Inn shans o grataz, pa de shans o tiraz. Lot koté, lé garson, venu tousèl. Pa de momon poul a koté dé ti kok. Shové gominé, veston troi kar, pantalon posh aki, soulié vèrni, in ti pé de luil Pompeia, sourir di dimansh. Dan la posh veston, in ti moushoir. Le moushoir, sé pou linvitasion. Invité in fiy a dansé avèk le ti moushoir dan la min, sé montré a momon k'i n'y aura aucun contact physique entre vous-même même et la descendance de sa progéniture. C'est montrer que vous avez que de bonnes intentions, hein, que vous êtes là rien que pour l'amour de la musique et le plaisir de la danse. Lé fiy, lé garson, dan le milié, momon, é o fon, lorkès ! voir nos guitaristes. Johan, percussioniste. Henri, bassiste. Daniel, guitare soliste. Et Jean-Louis, accordéoniste. La pa di, la pa di. Et bien entendu, surtout, surtout, un chanteur de charme. Madame, monsieur, papa, maman, tonton, tati, jeunes gens, jeunes filles, bienvenue. K'ou la ni san bingné ou an kostar kravat, k'ou lé bien parfimé, k'ou san la tay le shat, k'ou mezir la moitié, k'ou lé long an zagat, gonflé an bèl paté, sèk an grin zanbrozat, bienvenue. Ti shemiz pré pou pété sou in vant i dilat, silouèt bien misklé sou in pié kou bien droit, shové droit bien drésé, touf le tin, koko d'zat, ti boutèy si zié blé, droit é gosh i débat, bienvenue. Monsieur, madame, vous avez bien fait de venir asseoir, parce qu'asseoir, je suis là. Harry Lorette, plus célèbrement intitulé le Cardinal Chinois. Krazé ! Mi dormi la nuit, moin lé fatigé, li di koman ti konpran la vi, pa tou lé sans, sa lé pa konm i koné. In samdi par semèn, moin lé dakor, mé tou lé soir, sa lé in pé for. Déza mi asiz si mon do. Analiz la gam moin tout la semèn, na repozé, pi samdi, ma mèn a té fé lékip. Le méyèr sé ke ti yèm la bon mizik, ti vé pi dansé ka ton péi, ti kraz rienk séga morisien. La ravi dé kabri, Annelise, nou dé twi, nou alé dansé. Mi promé atwi, ni sa va pa dragé. Moin lé tro fatigé, travay tout la semèn. Alé, ni sa va, eh. Annelise, eh, nou va alé dansé. Arivé, ni na prézanté koko séga, présien nou va sort le promié. Na pa sanvoy dan la koup, tou lé dé ansanm. Arivé, ni na prézanté koko séga, présien nou va sort le promié. Eh, alon shanté, Kardinal, Chilay, alé, rant. Lay. Lay, lay. Zot i koné kosa i lé le ti moushoir astèr ? La fine rakont azot. Mé dan posh pantalon, na touzour in gous lay, mézami. Na touzour mèm in tèt lay. In tèt lay. Lay, sé pou lé fiy ke i ozré dir non. Mamzèl Vidance. É sé èk vou mèm mi koz an fèt, in ? Mamzèl linèt rouz la. Mamzèl, kan le kardinal shinoi i poz avou in késtion, éséy fé an sort de, tu vois, té la, réponn, anfin. Oui, Vidance. Bin, eskiz amoin, mé lèk covid i gingn pa, é ou va fou mon spéktak dan fon si vi di pa moin non. Donk, vi, éséy di amoin non, silvouplé. Mamzèl Vidance ? Kan mèm la di. Ébin, é, plish touzour in tèt lay an atandan pou le repa de se soir. Dakor ? Voilà. Mèrsi bien. Oui, nou lé konmsa, nou, La Rényon, nou lé pragmatis. Aswar la, lété déza mon 35ièm morso. Vals, séga, polka, mazirka, scottish. Dan le métié, sé bien sa. Mon dézièm sirnon, sé le jukebox de Pékin, mésyé. Rapor dé gramoun mark té sort pa koté de laba, é rapor mon lénorm répèrtoir de variété. Sheila, Michou, é Barry White, é Maxime Laop, é Ringo Starr, Joey Starr, tout mi koné. 10 an astèr ke je tourn, je détourn dann bal, si podium, dann mariaz, batèm, kominion, lantèrman, partou je mèt lanbians. 10 an, 10 an d'karyèr ki roul la roulèt tré ron. Ou oi vèston, mésyé ? Tayé dirèkteman dan la plim zoizo par la min tré prop de mésyé Badat Konfèksion la o Sin-Dni. Tu vois, kan je shant la, tout la sal i se tourn, se détourn le rin konmsa. É devan podium, in broshèt bèk roz. É plimaz rar, madam, in, rienk zoizo zandémik. Konm rèspri dési baton lakol, la bèk rouvèr pou gingn le grin. É la pa d'rabato sirtou, in. La sé zoli grin lésprès, madam. Mésyé, médam, la sosiété, oua, kan je shant la, sa, je vous ai déjà dit ça, kan je shant, tout le moun i roul konmsa dési le machin, le mamzèl, tousala, oui, oui. Roul in morso de séga toujour, in. Bin, alon fé in afèr, i sif, non ? Atann. Ah, bin alor voilà, bin, si ou vé pa, je fé osi astèr. Ah, la lé bézé, oui. Non, la, oui, la, je suis un petit peu baisé, là, en fait. La ou lé ziska la, apré, la, ou koné. Apré, sa siflé, parske a in moman doné, in ti kaz zanfan i ariv, ou koné. Eh, mé sé sa k'i fo je leur raconte. Sa, mé bin, mi té pa sir si mi té rakont azot sa, mi rakont azot kan mèm. Bin, sirtou le ti fromaz la Plèn, mi pans, non ? Mi di azot toujour. Mi di, ouah. Mi dékone, voilà. Tout le bann ti bèk roz i atann le grin, bann zoli grin. Non, j'ai pas maillé. Ke zot i atann rienk in afèr, sirtou. Sé ke lorkès i lans la séri de zéslo, ke le kardinal shinoi i désann de son pèrsoir pou prézant son moushoir. Atann, la pa tout suit. É la, je désann. Pèrsone va oz dir non, de tout fason, kan je prézant mon moushoir, ni mamzèl, ni momon. Je choisis toujours la plus jolie. Je trap par lé rin konmsa, je fais rouler, je fais danser, je fais rouler, je fais danser, c'est de plus en plus serré, de plus en plus serré, jusqu'à que le cardinal i siflèt dan son zorèy in ti kouplé spésialman invanté zis pou èl. Dan ti kaz an pay, séri na rès tout la vi. Mèm dan la mizèr, nou sera fièr. Dan ti kaz an pay, séri na rès tout la vi. La na oir tout bann marmay grandi. Kan nora la pli, ma larg la piosh dan la kour. Dan ti kaz an pay, na fé lamour. Kan nora la pli, ma larg la piosh dan la kour. Dan ti kaz an pay, nou sera toujour alèz. Dan ti kaz an pay, ti kaz an pay, ti kaz an pay. Dan ti kaz an pay, ti kaz an pay. Na viv san sousi, alé tonton. Donn ali donk, roul sa. Kan nora la pli, ma larg la piosh dan la kour. Dan ti kaz an pay, na fé lamour. Kan nora la pli, ma larg la piosh dan la kour. Dan ti kaz an pay, nou sera toujour. Dan ti kaz an pay, ti kaz an pay, ti kaz an pay. Dan ti kaz an pay, ti kaz an pay, na viv san sousi. Bon, messieurs, mesdames, je cache pas vous dire franche vérité. La plupart tan, sé plus ou moins le mèm morso avèk lé mèm parol, hein. Mé bon, Lé zoizo i pé shant apépré ninport de kèl mantri, tank le plimaz lé zoli, in. Épi an késtion de plimaz, madam, gran matin la, ni èl ni moin néna pi ditou. 10 an ! 10 an de karyèr, 10 an de bal, 10 an de mizik, 10 an de fanm. 10 an ! 10, non, 10 an. Tonton, 10 an déza, kouyon. Non, mé 10, non, i fé 10 an vréman, oui, alé. Bin, Henri di fé 11. Ah oui, fé 11. Ramazine aou, banna èk moin nou navé ankor de shové. Ou la zamé tro u vréman, a vré dir. Pou de vré non, pou de vré non. Té kashèt. Li navé pa ké. Li i pous ankor, mé a mon avi, pa sir ke, 10 an. Mé la pa été touzour fasil, in. Madam, fo pa kroir. Mé èt in sédiktèr, la, sa na pa ke dé zavantaz, in. Le 8 juin 1978. Oua, lèr de la séri de Zeslo, la, j'ai traversé droite. Fatigé. 10 an zanmèrdman api pouvoir. Mamzèl anrazé, momon indigné, papa firié, mari zalou, kou d'poin, batay, kou d'fizi. Le soir la, la, j'avais pran mon désizion. Le kardinal shinoi ne shantera pi zamé, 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 zamé. Si zot lavé antandi son ti siflèt, son ti romans lamour. La, dan fénoir, in ti zoizèl i aprosh. Èl i tann amoin son ti moushoir. Vous n'êtes toupé, foutor. Moin té oblizé de rir ziska. Èl la ral amoin si la pis, nou dé la dansé, la tourné, dansé, tourné. Mon tèt la komans a tourné, tourné osi. Mon vant i sèr. Bout tan, madam, moin mèm mi konésé pi koi i falé dir. Amoin, le kardinal shinoi, moin té fine randi a léta de tèk-tèk. Mé i falé pran kouraz. Alor, mamzèl, koman vi apèl ? Mi apèl Judith, èl la di. Mé tout le moun si anwo i kri amoin Didit. É vou, koman vi apèl, vou ? Amoin ? Amoin, le kardinal shinoi la demandé sur le podium, le kardinal shinoi la demandé. Anvoy aou dé, i atann aou la. Alon, roulé, oh. Alé, alé. Moin pa ti, le kor i donn pa ditou, moin pa ti asiz èksprè. Alé, anvoy aou. Alé, kardinal. Ouh, lé gars, lé lon la. Alé, alé, alé. Donn ali. Alé. Maudit, je suis maudit, maudit. Eh, mon Dieu, sa, non, voyons. Maudit. Maudit, je suis maudit. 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 Ari toultan té i di li té modi. É pou rakont azot la malédiksion, i fo mi rovien prèsk 10 an an arièr. Le 12 mars 1969, Kiosk 2000, Tévelave, lot péi di brouyar. Aswar, Harry lé kontan. Ali èk sé dalon, lé Payanké di 17èm, i vien de signé lèr promié kontra. Tou lé dernié dimansh di moi, i animron le bal di Tévelave. Harry lé fièr, déza 3 zan de karyèr dan garaz de Henri Baptiste. Aswar, se sra sa tout, tout promièr foi devan in vré piblik. Harry, é vous avez intérêt de mèt lanbians, hein. Aswar, i fo lé jan i dans konm in lot bishik pri dan in vouv. Sinonsa, Viper a tourn la boutik out papa, espès figir de makatia. Figir de makatia. Harry lé ankor jenn jan, mé in afèr li koné, sé ke pèrsone ziskalor la pankor vi in 33 tour avèk marké dsi Mister Makatia. Lorkès i lans la kadans, Harry i shant, demoun i dans, mé bon, sé plis parske demoun Tévelave lé poli. Lanbians lé pa... Harry lé intimidé par tout se monn-la, épi sirtou parske dan la sal, néna Rufine. Rufine, sé in ti roukine kodindé. Rouz konm le diab, bèl konm lanfèr, tèlman zoli, laò demoun i di le diab i tonm son papa. Rufine, Harry i koné aèl bien parske li té asiz dèryèr èl dan la klas Madam Robert an CM2, laò 12èm. Bon, Rufine i koné in ti pé moin Harry, parske konm li té asiz dèryèr èl, li té moin évidan. Rufine, aswar, tout bonom i tourn otour. É tout boug li anvoy rod brèd. Solman aswar, Harry sé pa tout boug. É li lé ankor moin rodèr de brèd. Aswar, li lé shantèr de sharm. Gonflé èk in nouvo lorgèy, Harry i lans la promièr séri de zéslo de sa karyèr. Li désann dirèk droit dési Rufine é li prézant son... Rufine la détourn talon. É Harry la rès kami dan milié salon. Garson, in tizane romarin, je vous prie. Harry, in tizane romarin dan in bar de bal ? Ékout amoin. Gout plito se ti rosèt spésial. Ansanm sa, pli okinn fiy n'ozra té dir non, mèm pa la rousèt. É par kont, Harry, alé pa dir pèrsone ti boir sa ansanm moin, hein. É par kont, Harry, par kont, tiens, par kont, avèk sa la, ti va devenir irézistib. É sa vé dir ke ti va ralé tout lé fiy, lé pli zoli, konm, ti ma konpri. Rienk si li la konpri. Ni inn ni dé, sé trapé le ti vèr, anvalé le posion an antié, lé zié fèrmé, an zétan la tèt par dèryèr, parèy Django dan western, dimansh aprémidi, dan télé Vieux Raymond. Rapèl ? Bon, solman, li la di zété in pé tro for parske li la kalbité par dèryèr. Mon volay, la près mon volay, la été piké par la bèrzièr, mé an pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot, é an pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot, é an pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot, é an pasan par la fenèt, in ti koulou la déshir mon kilot. Oté la bèrzièr, té la pik la fès mon mèt. Ay, la près mon volay, la été piké par la bèrzièr. Bien piké, on va. Oté la bèrzièr, té la pik la fès mon volay. La fès mon volay, la été piké par la bèrzièr. Ti, ti, ti koté dan la roupa, mé ti roul an avan konm fèy banane. Ti, ti, ton tèt lé bien pégné, pié désou ton rob lé kafouiyé. Ti, ti, ti koté dan la roupa, mé ti roul an avan konm fèy banane. Ti, ton tèt lé bien pégné, pié désou ton, é kisa i lé sa, sé ? Ah, Mélanie, ah, Mélanie, ah, Mélanie, ton koté fé touf touf amoin. Ah, Mélanie, ah, Mélanie, ah, Mélanie, ton koté fé touf touf amoin. Ah, Mélanie, ton koté fé touf touf amoin. Oté la bèrzièr, té la pik la fès mon volay. La fès mon volay, la été piké par la bèrzièr. Oté la bèrzièr, té la pik la fès mon volay. La fès mon volay, la été piké par la bèrzièr. Oté la bèrzièr. Sa fé fatigé kan mèm. Atann, atann. Sé koi, lé antrin de mégrir ? Fé spor. Occupez-vous, je vous prie. Merci. Hein ? Pandan 2 zèr é dmi d'tan, mésyé, médam, la sosiété, Harry èk son bann kamarad la roulé, la viré, la déviré le bal. lé zié planté dan sa Trufine ki, èl, i sé déansé sovazman sur le rebor de la sèn anba. Oh, Harry, ben, sé vou sa don, le ti Shinoi de la primèr ? Oh ben, vou la ni bien vayan, mon zanfan. Eh, sa vou ral ke, sa té ral konmsa koz in ti pé déor ? Rienk si sa le ral. Mé zis avan de gingn anbraté, Johan, anvoy in ti roulman. Non, fo fé sa bien, fo fé sa bien. Zis avan de gingn anbraté, Mimoz la sort dopi dann fon salon pou totosh Rufine in kalot dann koin zorèy. Suivi de Maryse ke la dékrosh in son toush latéral dann do Mimoz, èl mèm dékalé par Thérèse d'in kou d'talon akrobatik, zis avan ke la gros bèrta i démont son figir. In kou d'poin koboy, in gosh Constantine, in klak Fernandel, in kou d'pié Tarzan. Sinéma lontan, koi. Sa mèm, in ? In bo sénario, sa. Sé sa mèm, in. La di Vincent. Au milieu de ce totoshman zénéral, Rufine i kriyé dan le fon : « Harry ! Harry, mais pourquoi tu me fais ça à moi ? Je croyais qu'il y avait de l'amour doux entre nous. » Harry té oblizé de réponn : « Ben, c'est pas mon faute, c'est ce qui ta mèt barman avec son potion magique. Astèr, je suis irrésistible, je n'en peux rien. » Mé bon, sé léskiz la pli pouri de linivèr, nou lé dakor kan mèm, in afèr parèy. Du kou, Rufine la romont la fil dé mamzèl anrazé é èl la administré a Harry ce qu'on appelle communément in kounishman. É pou la dézièm foi de la soiré, Harry sé rotrouvé le ki atèr é la figir kont la bivèt. Au bout de 15 jupons déchirés, 32 fractures de la fierté et 43 comas romantiques, la soiré la fini par finir. Garson, armèt in kou ton potion l'irézistibilité la. Harry, ou lé sir ? Oui, moin lé sir. Irrésistible pou tout la vi ankor. Krazé ! Akoz ti fi ti réponn amoin touzour non. Kan mi invit aou pou dans in ti séga, moin sé bien kontan, sinsèr aou kont moin, mé voila, mé voila sèlman ti réponn amoin touzour non. Mi ariv la, mon ti moushwar dan la min, mi demann aou si ti vé dans avèk moin. Ti bès la lèv é ti réponn amoin non. Sinon sa konm i vien pou pa dir moin rien, kan i vien ton talon. Akoté de ton momon dan son koin. La pa bien sir, défann aou dan sèk koin. Mé mi voi in boug laba, gèt amoin an travèr. Li mèm antrin dans avèk té dopi bonèr. Tout Malito. Non. Sa fé. Non. Sa fé. Non. Oh, ben, lé bon, nou antann la. Moin modi mèm, non. Mé non. Yo, moin modi mèm, moin. Lo tèt, sa, gars. Eh, plèr o fanm ou ke pa koué lé ou ? Sé pa in késtion, hein. Mèrsi. Non, gard ou mèm, non, mé ou kroi, ou kroi pa, sé in malédiksion. Rogard, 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 rogard tout sa kado le sor, hein ? La dékontraktans, la bogositir, le talan, le talan, non, ke pa koué lé ou ? Pa in késtion non pli. Di amoin, modi moin. Hein ? Robert Johnson. Sé in gitaris, hein ? Shantèr de blues, la, an 1937. Li la sign in kontra dan kroizé shemin laba, Mississippi, Étazini. Bon, amoin, la mienne té laò, té vlav dan in bivèt, mé sof. Ma signé mèm. Rogard, atann, anwo. Ah. Té bien di dan le kontra, hein, Monsieur Laurette, hein, accepte par la présente, présente, l'irrésistibilité. Eh, arèt, banna i koné ou gingn pa lir. Sof, moin la signé. Ouais, ou la sign kou d'pous ? L'irrésistibilité de sa personne, hein, et pour toute la gente féminine, jolie comme vilain. Sé sa lékri. Ma signé mèm. Mé ousa lé marké la dsi, Nono? Ousa lé marké la dsi k'a shak foi i falé moin té tonm amouré? É shak foi i fini an lot boudin, in? Signé mèm, noré pa signé ou? Ah, moin non, mi kroi pa, in. Moin, mi di mèm. Mé koman sa pasé, non? Koman sa pasé de fé dans demoun? Koman sa pasé de lanbians? Koman sa pasé de se déanshé de koulèv dé zil, non? É sirtou kan i marsh koman? Sa pa dir amoin non. Konm, é, samdi aprémidi, é, Poto Vèr laò Dos d'Âne. Samdi aprémidi, é, Twist Pavillon laò Tévelave. Dimansh aprémidi, Sir Boum, La Ravine, tout va bien. Dimansh soir, Poker d'As Tampon. É, non, non, ziska bann mariaz lété pi organizé an fonksion de le prèt, mé an fonksion de lorèt. La parti tro vit, non. La parti tro vit. In? Konm èk Christiane, rapèl, Henri, rapèl Christiane? Sa mèm, Ti Fromaz La Plèn, té kri in lo. É, non, anpèsh la, Ti Fromaz La Plèn, oui, mé oua, kan té fini la, amoin, an tou ka, mon kèr té krazé. Tout bann jenn, jenn, ozaviron, mi romark bien zot i tourn ron. Tou lé dimansh apré 1 èr, bra dsi, bra dsi. Kosa i fé ankor la? La non pli. Lé pa la, fo mi rakont azot avan. Oui, sir, sir. Lès demoun koz. É, Christiane, kan lé zistoir ansanm èl té fini la, mon kèr té krazé. Ay, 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 ay. Tout bann jenn, jenn, ozaviron, mi romark bien zot i tourn ron. Tou lé dimansh apré 1 èr, bra dsi, bra dsi, èk zot i zèr. Moin osi, in soir, moin la pansé, mi té mèt ti fi dan fon. Arèt! Mé lès anou zoué osi, ou té. Ah. Lé gars, boug la lé shian. Mi di aou fransman, kosa néna la? In problèm? Patron, tinn la limièr la. Alé. É Christiane, tout i roulé plito bien. La roulé pandan in bon bout tan. É, nou dé, èl té marsh plito bien, navé de lamour. Bon, plis de son koté a èl. Mé lé touzour konmsa, sa, mésyé, in? Na touzour inn i èm plis é lot i fé myé sanblan. Aimer, c'est donner ce qu'on n'a pas à quelqu'un qui n'en veut pas. Jackie Lechat. Harry, Christiane, sé in afèr té roul. É la roulé pandan in tan. Ziska larivé du pti. Le pti koshon. In soir, in mamzèl lavé ramenn in ti malvéra pou li. Lété la fiy de le vié Vivien, é lélvèr de koshon té abit dan fon la rouèl. 40 pak koshon, 60 malvéra é 80 trui. In zoli mamzèl, in bon parti, mé Harry té déza an ménaz. É Harry sété in boug la parol. É in boug poli. Alor, sé le ti koshon, li la pran, li la di mèrsi, é sra pou le révéyon, li la pansé. É le ti koshon la rès la mèm èk li dan bal, o bar. Sé gran matin, dovan la port la kaz, ke traka la komans may ali. Li, èk in nouvo dalon, lé dé sou konm koshon, bin, lé sir Christiane té sangant ali. Alor, sak li la fé, bin, le koshon, li la kashèt desou tapi mandian. Se nuit-la, é tout lé zot ansuit, é insi de suit, siro la kuit. La marshé pandan in tan. Bin, le koshon té ronf, Harry té ronf, le koshon té pi, solman la grosi. La grosi, la grosi, la grosi, la grosi, le koshon, in. Le koshon la grosi, la grosi, si tan tèlman k'a bout d'in moman doné, le tapi mandian té resort konm in éspès ti moushoir dsi le koshon. Alor Christiane té oblizé de voir. É la, j'aurais dû me méfier, hein, j'aurais dû écouter ma maman, et c'est toujours pareil, et ton infidélité te perdra, nous perdrons, nous perdrons, et quand en plus que ça, un gros malvéra comme camarade, tu as bien trouvé, et bili bili, ki bili bili, balabala, ki balabala, et bili bili, ki bili bili, balabala, ki balabala, sou plin yé, sou plin yé, sou plin yé, tout la nuit, tout la zourné, tout la semèn, le moi. é la pi zamé arété. Di kou, bien souvan, arété sava an vadrouy. Su le do son kamarad. Lé dé kopin kom koshon. Mé Harry parti, Christiane té ankor plis andiablé. Èl navé pi pèrsone pou souplingn ansanm. Mé èl la trouv la konbine, la konkibine. Èl la fé nièr sa momon. Madam Téchèr, souplingyèz an shèf, térèr dé kankan, sinkièm dan la di la fé. Madam Téchèr d'in koté, Christiane de lot, Radio Freedom an stéréo. Lé sinp sa, ma fiy, lé trè sinp sa. Poz ali in mil tit an, lé sinp sa, ma fiy. Di ali sé soi vou, soi li. Hein ? É si li lé pa kontan la, bin, li la k'alé abit ayèr avèk son koshon, avèk son maltrui. Bin, Harry té oblizé de fé in shoi. O débi, zot té in ti pé séré, zot dé dan le kalbanon, mé o fir é a mezir, zot la fé labitid. Harry té lir de liv pou le koshon, té zoué de la mizik, té rakont zistoir. Pèrsone ne lé zanbété pi. Anfin, prèsk. Parske Christiane té larz pa le bout gra. É la nuit, bien souvan, èl té tourn otour de le kalbanon an gratan su le boi tout otour, an kriyan : « Revien, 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 revien. » Bin, Harry la revni. Mé a in kondision. Ke Georges néna sa prop shanm dan la kaz. Oui, parske antretan, li lavé fé batiz le koshon. Christiane la di OK, é pandan in tan, la reroul ron. Pandan in bon ti bout tan, ziska larivé du pti Papa Noël. Bin, Harry, bin, moi, j'ai le l'ail, le tomate, le thym, le romarin, é bin, tout lé paré, moi, i rès rienk la viann pou alé okipé. É sé lèr k'Harry la ariv avèk dé pintat de lo desou le bra ke la, le kokman la komansé. Non, lé ! Sa fé déza dé moi é dé moi je supporte ce gros malvéra la dan la kaz. Moi, non, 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 moi, pour la soirée de réveillon, je veux du cochon sur la table. Harry la éséy de la rézoné. Mais mon amour doux de la croûte boubou, un ami est un autre soi-même, comme disait Michel Admette. Un ami est un bouclier pour son ami, comme disait Maxime Laop. Trouver un ami, c'est trouver un trésor, disait Michou. Rien à faire. É sé la ke la bèl-mèr la arivé avèk la karabine. Georges èk Harry la zis u le tan de kour déor dan zèrb, suivi par la bèl-mèr é Christiane ki fézé déza pèt le fizi kom pétar dan la fèt shinoi. É ala nout kat konpèr la pou kourir dan zèrb. Georges, Harry, Madam Téchèr, Christiane. Georges i tonm, Harry osi, la bèl-mèr dèrièr, Georges i kri, la bèl-mèr osi, é Christiane i tir dan zèrb. Paf, paf, paf. Koman la fini ? Harry la kouru, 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 ziska sort di zistoir. É Christiane, bin, laò, demoun i rakont ke li viv èk in dénomé Georges, ke an défoi li apèl Harry. Mé sirtou, sirtou, i prétan ke dopi le 1er janvié 1965, kan èl la parti souèt la bone ané son bann voizin, èk in morso la viann koshon èl lavé tué la vèy, pèrsone la pi revu la bèl-mèr. Tout bann jenn jan, kosa viron, mi romark bien, zot i tourn ron tou lé dimansh apré 1 èr, bra dsi, bra dsou, èk zot zézèr. Moin osi, in soir, moin la pansé, mi té fé in ti fi dan fon brilé, mé na kékshoz ke moin la fé, an moman lé sévèr. Mi vien d'ariv isi, ti fi la lé zoli, an moman moin la pèr, mi vé pa gingn malèr. Mi vien d'ariv isi, moin la pèr kout fizi, mi vé pa alé vit, malèr moin mi évit. Tout la zourné mi pans a èl, voila koman li apèl Christiane. Mi èm aou, mi konpran pi mon kèr i sèd, kan mi anvol mon bouyon brèd. Christiane, lès amoin èm aou. Wouhou ! la zénès, mi pans a èl, voilà koman li apèl. Christian, mi èm aou. Mi konpran pi mon kèr i sèt kan mi anvol mon bouyon brèd. Christian, lès amoin èm aou. Christian, lès amoin èm aou. Christian, ouh, lès amoin èm aou. Pa ditou. Madam, mésyé, papa, momon, tonton, tati, jenn jan, jenn fi, bienvni. Kou la ni san bingné, kou an kostar kravat, kou la... Voilà, ankor, sé ankor le mèm kou talèr la. Non, la, sé la fatigans, la. Lérintasion. Lépuizatir. Konpran, la ? Lérintans. Mé erèzman, le siksé osi. Sa, mi koné pa, moin. Non, ou koné pa sa. Non, mé le siksé, aswar, lé an la pèrsone, lé dan la sal, non. Ah oui. Lé dan la sal se soir, le siksé. Lé la, Yanni, Yanni, Yanni. An la pèrsone de mésyé Vélou Poulet. Ouh. Mésyé Vélou Poulet, patron de l'Hôtel d'Europe. É lot, mésyé Vélou Poulet, sé koi ? Sé le pli gran programatèr de La Rényon. Sé le Jérôme Galabert de lépok, alor. Mésyé Vélou Poulet, patron de l'Hôtel d'Europe. L'Hôtel d'Europe, l'Hôtel d'Europe, pou nou, sé koi, l'Hôtel d'Europe ? Ah, mé parèy, l'Olympia, non ? L'Olympia, la konsékrasion, le Graal, talèr. Le Stade de France, le Stade de France. Le Stade de, la, pankor konstrui. Ah, pankor, pardon. 77, pankor konstrui, le Stade de France. L'Olympia, apré, gat mon zafèr, la. L'Olympia, la konsékrasion, alor. Mésyé Vélou Poulet. É zis a koté, madam, Didit. Didit, mésyé Vélou Poulet, mésyé Vélou Poulet, Didit. I falé fé in shoi, madam. Lanbians ou lamour aswar la, moin la mèm pa lans séri de zéslo. Karéman. La roulé, la déroulé, la viré, la déviré pandan 2 zèr é dmi, la krazé, ziska le bal la fini pli de bonèr, tèlman demoun té rinsé bien avan gran matin. Mésyé Vélou Poulet, lanbians ou lamour ? Lanbians ou lamour ? Lanbians ou... Mé kom lamour, moin lé modi, bin, sra lanbians ! Krazé don ! Alé, ankor. Alé, mèt ton jip, mèt ton jip, épi sé Agnès, di sa dans lé kartié. Mèt pa tro la poud, Agnès, la sali mon palto. Mèt ton jip, épi sé Agnès, di sa roul, roul séga. Mèt pa tro lésans, Agnès, ta fé lèv ton papa. Kan i ariv dan le bal, Agnès, marsh pa si mon pié. Ta kraz mon soulié, mon pous va pété. Si ti dans avèk Albert, si sé pa li tro for, roul, roul pa tro ton kèr, ta fé mal mon kèr, Agnès. Mèt ton jip, épi sé Agnès, di sa dans lé kartié. Mèt pa tro la poud, Agnès, ta sali mon palto. Mèt ton jip, épi sé Agnès, di sa roul, roul séga. Mèt pa tro lésans, Agnès, ta fé lèv ton papa. Amèn pa ton gran momon, i apèl amoin charbon. Li di amoin ti kaf mélon, li va drès mon boulon. Demoun i di té lé tro gro, ti pèz 100 kilo. Moin mi kroi zot la poin dan, ti manz tro konflor, alé. Ouh, ouh. Nanali, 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 alon. Mèt ton jip, épi sé Agnès, di sa dans lé kartié. Mèt pa tro la poud, Agnès, ta sali mon palto. Mèt ton jip, épi sé Agnès, di sa roul, roul séga. Mèt pa tro lésans, Agnès, ta fé lèv ton papa. Mèt pa tro lésans, Agnès, ta fé lèv ton papa. Palala. Miroz. Miroz, tout le moun té koné èl laò dan le vilaz. In léspès rar, sèt-la. Èl té ki vé pa antann parlé de bonom. Non, parske in bonom, bin, in bonom, i fo s'okipé sa. Isi, i fo fé kui bon manzé, fé kui bon manzé, li sra kontan, mé apré, fé kui bon manzé, bin, i fo nétoiyé sa. é k'i fo nétoiyé, ba, apré, kan tout sé bien prop, kan tout sé bien prop, li sra kontan, li va m'ofrir dé bèl rob, dé bèl rob, on va alé dansé. É on va alé dansé, bin, kom tout sé kamarad i son jalou, bin, i von me rogardé, néna, i va me fé dé ti zié dou konmsa, moin, je vais sourire. Donk, li, kom li sra pa kontan, li va alé totoshé son bann kamarad, é li nora pi de kamarad dèrièr. É kan na pi de kamarad, bin, kosa ou fé ? Bin, ou rès tout la zourné dovan télé, èk in bièr dan la min, asiz, é an plis ke sa, lé bonom, sa vou fé dé marmay. É marmay, bin, sé kom lé bonom, i fo s'okipé sa. Ou ri ou, mé i fo s'okipé, sa, i fo donn manzé, i fo donn tété, apré i son kontan. Mé solman pli tar, bin, sa, apré sa pous, sa rès pa ti, kan sa pous, i fo amenn lékol. É kan ou amenn lékol, bin, kom le papa i rès tout la zourné dovan télé, bin, le marmay i sra pa trè, trè fité, donk li nora dé movèz not, dé movèz not, li nora pa de travay, é kom li nora pa de travay, li va finir dovan la télé osi èk son papa. Épi, de tout fason, pou fé de marmay, i fo fé, ah, sa mèm la, mésyé, la, sa non pli, sa, non, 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 sa, non, non, é re, re, non dèrièr. É li voulé pa antann parlé de sa. Solman, bin, la sosiété, la fami, lé paran, lé zami, imazine aou, 1977, vou lé in jenn demwazèl, 20 an, sélibatèr, san zanfan, bin, vou sé la ont de la fami. Alor oui, si la bone sosiété i égzij in bonom, èl alé trouv inn. Ou plito, fabrik inn. 3 zané lisé teknik, menuizerie, o Butor, la-o dan la kapital, Miroz lété osi abil de sé 10 doi k'avèk in sizo a boi. Alor, se mari oblizé, èl alé fé kom èl i voulé. Bien sulu, san défo, san vis kashé. In boug an boi. Anfin, an boi. San poutr aparant, madam. Sak ou la konpri, sété pa tro son afèr. Ouais. Èl la désann direksion la foré, èl la ropèr le pli zoli pié d'mang, èl la komans rant kout sizo dedan. Pou dévoilé le bonom ke navé déza dan le tron. Sé a partir de se zour-la, tout le monn la komansé a la kriyé la fofol. Anfin, tout le monn, sof Harry. Harry i rogard sa d'in èy bien intérésé. Lé form du bonom komansé a aparèt, mé sé form a èl osi i aparèt. Kan le bonom lété fini, èl la mi in kostim dési, zot la pas dovan mésyé le kiré, dovan mésyé le mèr, èl la di oui dé foi shak foi, é lété plié. Le soir mèm, la fé in gran sérémoni, tout le vilaz la ni fout de sak la ni fèt la nos. Harry nou la di, sété in om parol, in om d'onèr. Zamé, gran zamé, li va poz la min si in fanm marié. Mé la fanm in pié d'mang. In laprémidi, li la glisé shé la demwazèl, li la glisé le boug an boi sou le li, li la glisé sou la kouvèrt é li la atann le retour de la bèl. Le soir, kan èl la rantré, èl lé parti dan le li pou romarké ke, oh, bin, sé bizar. É d'abitid, vous êtes frais, vous êtes glacé, que je suis obligé d'aller dans le bord du lit là-bas pour pas que ça congèle mes doigts de pied. Là, vous êtes tiède, bin, sé bien agréab. Harry i bouzé pa, i dizé pa rien. Donk, èl s'est approchée encore un petit peu plus pour remarquer que non, mais non, là, c'est la magie du mariage. Mais d'habitude, vous êtes dur comme béton, dur comme de fer, dur comme, ben, dur comme de bois, en fait. Là, vous êtes tendre comme la peau d'un petit poussin tendre. Là, c'est la magie du mariage. Harry i bouzé pa, i dizé pa rien. Et ça devenait de plus en plus dur de pas bouger. Donc, elle s'est approchée encore un petit peu plus pour remarquer que non, non, là, non, là, c'est la magie de bon Dieu, de l'Éternel, auquel je dis merci par devant l'Éternel, Hosanna au plus grand des cieux. Là, c'est incroyable qu'un bout de bois peut faire une affaire comme ça. Harry avait bougé. Et ils avaient passé une nuit mémorable. Si tant que le matin, elle-même, elle a dit haut et fort que jamais elle koz de sa pèrsone. Ah non, sa, èl di pa pèrsone, parske le moin pèrsone k'èl va dir, sa va alé répété par isi é par laba, é par isi é par laba, sa va arivé aux oreilles de Mimoz, é Mimoz, èl va dir Maryse, Maryse va dir Corinne, Corinne va dir Lison, é Lison, sa va arivé dan le salon de coiffure, é la, sé bézé. La, tout le monde va konèt. É mintnan, si tout le monde va konèt, bin, lé fanm, èl von vouloir la mèm shoz, é èl von désann osi dan la foré laba. An dé tan troi mouvman, èl von défrishé la foré, i nora pi de boi ditou de bout an bout dan le total é le kapital. É si na pi de pié de boi, bin, sé pi posib. Apré sa, de tout fason, èl von romarké ke sa marsh pa. Èl von fèr koi ? Bin, èl von vnir totoshé toucher le mien. Et ils vont attraper le mien, moi, je vais être obligé de les totocher toutes. Après, il y aura plus de femmes du tout. Il y aura une crise démographique dans le village. Il y aura plus de marmaille du tout. On va finir par mourir. Non, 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 ça, je cause pas du tout. Il vaut mieux, je dis pas rien. La belle vie. Tous les après-midi, Harry glissé chez la demoiselle, lui prenait la place du boug en bois, grand matin, lui remettait le boug en place, ni vu ni connu. Ça a duré 6 mois. Jusqu'à que Harry croise Henri, bassiste, oui, mais menuisier de métier, s'il vous plaît. Et que Henri raconte à lui que la fofolle du quartier la ni trouv ali ce matin pour emprunter des outils. Et quand Henri l'a demandé si elle avait déjà si tant tellement eu son bonhomme qu'il fallait déjà qu'elle y taille un autre, elle a répondu que non, c'est pas ça, c'est... Non, mais vous voyez, en fait... Non, en fait, la chose là, monsieur, il riait déjà. La chose là, c'est quand on fait ça, ça ressemble du sport. Et le sport, ben, quand on fait ça, on transpire. Et quand on transpire, ben, après, il faut nettoyer ça. Et ben, des fois, après moi, quand je nettoie, ben, toujours, je mets parfum. Mais quand je mets parfum là, ben, je tombe encore plus jolie qu'avant. Et ben, quand on est plus jolie qu'avant encore, ben, là, il faut refaire du sport. Et de refaire du sport, ben, après, il faut renettoyer. Des fois, monsieur, on nettoyait presque sept, huit fois par nuit. Mais c'est pas viable. En plus que ça, j'ai même pas calculé ça, moi. Mais le pied de mangue, c'est un pied de fertilité. Des fois, ça donne trois, quatre fois par année, madame. Mais non, c'est pas possible. Là, c'est pas jouable du tout. Je viens juste vous voir là, voir si je peux emprunter un rabot. Peut tirer un bout dessus, madame, s'il vous plaît. Autant vous dire que c'est depuis ce soir-là que Harry l'a arrêté d'aller chez Mirose. Et c'est ce soir-là aussi qu'il a pris la décision d'en finir avec la malédiction. J'en appelle à Saint Georges Fourcade, à Saint Luc Donat, à Saint Michel Ladmet, à Saint Michel Adélaïde, à Saint Philippe Lapotère, à Saint Guillaume le Gras. Veuillez me tirer le diable que j'ai dans la tête. J'en appelle à Sainte Michou alors, à Sainte Benoîte Poulard, à Sainte Célimène, de veiller nettoyer mon lame gommée. J'en demande jusqu'à pardon. Tout la, tout lé morso ékorsé. Pétèt tout lé nuit andiablé, tout lé mamzèl anrazé, tout lé bèl-mèr ke j'ai indigné, tout lé papa ke j'ai jalouzé, tout lé mamzèl ke j'ai anrazé. 15 mai 1980. Aswar-la, dernié viraz pou Harry èk son bann dalon avan la grande première à l'Hôtel d'Europe. Mé aswar-la, Harry i zoué konm par abitid. San lantrin, san lanvi. Alor, kan Johan la di ali, Harry, bin, si ou lé fatigé, alé asiz in instan, ou va revnir talèr. Li la lans la séri d'zéslo é li la travèrs droit. An pasan, li la di dir in bone vintèn de foi non a in bone vintèn de mamzèl. É li la asiz dan son koin. É la, dan fénoir, in ti zoizèl i aprosh. Mamzèl, non, aswar-la, dézolé, in, mé aswar-la, mi dans pa ditou, moin, la. La, non, in ot soir pétèt, mé aswar, mi dans pa ditou. Bin, plish touzour in tèt lay pou lo kari d'aswar, alor, mésyé lo kardinal. Eh, vous n'êtes toupé, Didier. Par le fait, mi apèl pa lo kardinal. Mon vré prénon. Le cardinal chinois est demandé sur le podium, s'il vous plaît. Le cardinal chinois. Oh, bah, oh, arèt blagué. Toi, tu n'as pas que ça, ou là. Allez, fais ça, non. Allez, aswar-la, nou lavé u bo aplé, aplé, aplé lo kardinal shinoi. Navé pi d'Harry dan bal. Zot dé Didier lété déor, si in touf zèrb, antrin kozé. Harry lavé tir sa vès, ke li lavé poz dési lé zépol Didier. É sanm pou li konmsi li lavé dépoz kat, sink gro valiz atèr. É se soir-la, Harry lavé fini avèk lo kardinal shinoi. Fini d'fé lo gran mésyé. Fini lo tout va bien, lo poto vèr, pi d'pokèr d'as, pa de l'Olympia pou Harry. Papa, wa rouzi out palto, wa rouzi out plimaz, wa siflèt an zoizo. Wa rod in pé d'kouraz dan in pli gran palto. Wa rod pou fé la star, montr azot ki k'sé ou. Wa alé mèm ziska boir in kontra k'na poin l'gou. Pou kinn tout ti bèk roz. Mé pou ou èt éré, la zis fali vioz èt rienk sa koulé. Ou sra pa moin in om si ou shant pa l'Olympia, olèr k'baba o rom, èl i èm ma Katia. Harry, mon papa, Didit, momon. É le 15 mé 1982, laba dan in klinik Tèr Sint, 17 h 25, la ariv lévènman le pli inportan pou listoir du bal La Rényon. Je suis né. Amoin, Éric Laurette, plus célèbrement intitulé le Papang Dansant. Mésyé, madam, papa, momon, tonton, tati, jenn jan, jenn fi, bienvni, ki soi madam Boyer, ki soi mésyé Tiong Fat, sekrétèr le préfé oubien plantèr d'patat, ti mamzèl an soulié, gro mésyé an savat, ti figir makiyé, gro mizo ékarlat, bienvni, k'ou la ni san bingné ou an kostar kravat, k'ou san la tay le shat, k'ou dansé, k'ou fini kat pat, k'ou tèt an kodlé, k'ou tèt tout pit plat. Bienvni. aswar, nana bal mariaz, tout kréol i sort labitasion. Kanmèm i fé noir, zot tout i dégaz pou gingn in bone plas dan salon. Na kouzin, kouzine, tout le voizinaz, Barnabé la ni rod son dalon. Dan lilèt aswar, nana bal mariaz, fo pa rat in si bon lokazion. Koméla, si vi pa dansé, la bezoin mèt soulié vèrni. Le moulir pich son doi d'pié, mé Barnabé lé kontan, li ri. Dan shemin, li sava kalkilé, li sava fé roulé dan son bra in zoli ti fi. Pou tout dans ali mèm pli gabié ki skotis, mazirka, ke la vals ou kadri. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Astèr le banjo lé ki rant dan ta, le ti fèr i donn in bon kadans. Atansion kan zot i anvoy in polka, agard bien gramoun koman li dans. Bann ti fi lé asiz koté zot momon, mé malgré zot lé pa tro faroush. Kan na pou kozé avèk zot galan, i mèt in min dovan la boush. Pou fé plézir zot kavalié, jenn jan la mèt kostim bazin. Zot la fann lésans vétivèr, si ti moushoir néna dan zot min. Dan in instan va mèt séga piké, kavalié, kavalièr, va shasé, va shéné ma fi. I fo oir kom le moun i rigol, la pousièr lé ki vol si la lanp a pétrol. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Vèr 4 èr d'matin, le bal sra fini. Tienbo le rin, ton zoli marmay. Bann zouar i anvoy in dèrnièr séri. Dan poulay néna pi volay. Déor i fé fré, armèt ton palto, atansion ti gingn in kou d'srin. Barnabé la boir in ti mièt an tro é li roul ankor si le shemin. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Ti bal lontan, mi di azot sa navé d'gou. Avèk sa nou té kontan, akoman sa té kalou. Ouais, chouchou. Alor. Ah bon ? Johan, pèrkisionis. Henri, basis. Arnaud, gitaris. Daniel, gitar solis.